Mwaswera kwanji kumene. Inenso kunoku ndili bwino. Yeah. Quickly ndangubwera ndika live stream akaka. Very short, not much. My guys amene mmakonda Professor Arthur Peter Mutharika, please protect the state president. We have idiots, excuse my language, we have idiots outside there who are attacking Professor Arthur Peter Mutharika for no reason. So we are here because we agreed kuti na chinthu ichi tichiteteze. Tikamateteza chinthu ichi tichetezeso ndi amene akuchitsogolera. That is Professor Arthur Peter Mutharika. He has to be defended. Nde muwapeza makapena akumapanga posti nkhani yawo kwambiri umakamba akudwala pamenepa. Akudwala ali ku State House. Wadwazika adali kunja wabwera ali ku State House. Watopa kudwala kumeneko. Let me tell you iwe Kamangira. Yeah. Kamangira akuoneka kuti ali out ku South Africa kuno amanena kuti ali mu blues mu Zulu blue Zulu kapena Zulu blue. Zulu blue ndi munthu wina akaona kuti is out of minded. He is there koma amatha kuoneka kuti this guy is not himself. Ndiye amanena kuti is ali mu blue Zulu. Kumakuyangana ngati akuyangana iwe koma munthu mwake akuganiza zina. That's how this guy alili. Mwanamvesese munthu oti munthu wako magwira ntchito bwino bwino ndi lawyer ukuzinena kuti ndi wophunzira zimene ukukamba zosagwirizana zonna kuti munthu ndi wophunzira. I know kuti ku UK ku kapena ku Europe anthu madera zomwe za content creations. Yeah, mulembekena kake akhali anthu bazikhala Manoga TV anthu azitukwana azipanga chani more comments because of my content creator. We understand these things. Kumene koko you get more paid than mina South Africa kunoko. So anthu ena kama kufuna kuti mukatukwana Mutharika ndiye mupeze polandira ndalama. So uyu Kamangira ngati kwa ineyo ndimaona ngati kuti mmene ali Professor Arthur Peter Mutharika kumayankhula zinthu zosakhala bwino. Ndimaona ngati kuti it's just munthu yo kuti akudwala mutu. Yeah. Akudwala mutu china chake chikumvutisa mutu. Munimvesese? You know, we can talk. And tumayankhula. Koma pali anthu ena akebe they deserve respect. Professor Arthur Peter Mutharika deserve respect. He has to be respected. That guy has done a lot. Munimvesese? Pamene panafikira Malawi ujayo. Munthu sunga mabwere kumane bazopusa pa Facebook. Kumazina kuti ndiwe lawyer. And I need to remind this Kamangira so called munthu oti panopo wangofika pongo nda kuti ngati galu wachi wewe. China chinso chimene chikudusa kusogolo kwake akuchikuwa achirume. Munimvesese? Yes, munthu umatha kukhala tafu. Komano ku Europe kuli ngati mwamba. Kunja diaspora is like mu atmosphere mu. Imakhala nthawi ina yake yona kuti uzatera ndithu. Ndenu mmene umakhala mu diaspora. No matter what, one day you will come back. And anthu ena yake I heard someone was saying kuti Mutharika tukoza mambo kamba andiza kazi ngati zokhala pa dziko lapansi pano. No matter what. Unataka kuti andiza ka 5 ka andiza kazi 2 ka andiza chimosi. Eti udani umene unga upange wewe ni Mutharika pakadali panopa. Eti si upanga kwa Mutharika kwayo. Komano upanga udani umene ukupanga ukupangana kwa anthu amene amakonda Professor Arthur Mutharika because Mutharika is not himself. Mutharika is called Mutharika chifukwa cha anthu amene amamukonda. That's why he's a president. He's a state president right now. Ndiye adawa inaweza kundikuza kwambiri wena kuti munthu uyu amaganiza. Adawa amaganiza bwino bwino. Kumatha muona kumene akupita. Yesterday he was also live even ku TikTok. Ata makamba data Mia Jan all that. Inokumvesera mulumezi mena akamba ona kuti this guy ndo afuna achinde mu uyu. Maganizo wake akuona ngati mchinda uyu mwana uyu. That's what he thinks uyu. Amaganiza za chiwerewere akakhala. Ndigona naye amene that's what they talking kubali ko. Sanga kambe zinthu zina zake zoti zopereka sense munthu ngati woti apereke my advice. Zolongosoka Adamia ajadi kubera makamba basi munthu woti malamu jamu muli guys oti kwabweresa ulo achina ngati achina exercise achina kandi guys ako mesi guys ena kuti
we got anthu ena akona kuti akhoza kuwaitana kuti azipanga ma debate kaya Malawi podcast ja mariolo nda kuti kumakambirana zinthu za nzeru eti ngati Nyamata tindi anthu ambirimbiri amene angati kuwaitana kumakambirana zinthu nda kuti sogolo noti kumakambirana zinthu zopepera zinthu zoti zilibe sogolo zoti kumana kuti chili chimene koma basi I just need to bring this maybe ndipeze ndalama ndikatolera ku TikTok kuti ndikatolera ku ndedi to make something. Munthu wanzeru zake bwino sanga makhale busy kumapanga ataki Professor Arthur Mutharika kamene kumanyoza ati amachawo atipulumusa kumene kumapita Malawi Congress Party kuja kunafika kuja kwaje kuona kuti ziko lijalo tikakha kuti basi ziko la chipwirikiti ino kamuzu amapanga zimene zijazo zimene apanga atachi achakwera achawo ndiye munthu wina wake watithandiza kuchosa ulamulo umene chati kumuyika apo zoona kumanga mnyonzaso magazi ndikuona ngati kuti pena pake pali vuto lalikulu nde ena ndikupanga advice kuti wina aliyense amene akupanga ataki amene kumanyoza Professor Arthur Mutharika munthu amene andimenyera nkhondo kuchosa MCP Professor Arthur Mutharika ja muzimulemekeza ngati mene mamulemekezerera Bakili Muluzi ineyo Bakili Muluzi ndi manena koma at some point ndimakuza kuti Bakili Muluzi ndimamulemekeza the one thing ndimamulemekeza ndi Bakili Muluzi anatichosera chipani choyipa kwambiri cha MCP ndikubwesera matipati musiko muno anthu ndikhala ndi ufulu. That's one thing imene ndimamulemekeza kuti Bakili Muluzi anaba of course koma chinthu chokha chondichosera MCP kuja ndimamulemekeza Bakili Muluzi anali olimba tima. It is not easy munthu kulimba tima kubwera yolo kati pa social media baba kumango siza joke or this. It's not a joke. Zina zoma kha kuninda ali munthu anango dalisidwa basi. Some people tried kuma they are still trying. Koma zimakanika. Ndindaliso. Anthu ena kana ngobado kuona kuti awanda amene azapange isi. Ndimene anachita Bakili Muluzi. Now, mumutengeso Professor Arthur Mutharika uja kuti ulemu mmene anthu mapasa ulemu Bingu Mutharika. Tapeleka niso ulemu kwa Professor Arthur Mutharika. Bingu Mutharika jesana chose MCP. Tuko zaona kuti Bingu Mutharika anachosa UDF. Koma professor uyu wachosa Congress. Ntchito imene akugwira Professor ndi Bakili Muluzi siku siyana. Amwene anthu kugwiritsa ntchito maloya, majaji, maactivist ndi anthu ena ndi ena mpaka nakupanga haya anthu akunja kuti athane ndi Mutharika. At some point I remember this other day Mutharika ananda kuti panabwera anthu ena akapanga threat azungu anachita kungopanga land pamene paja kuti I say ichoka. Koma through chisomo cha Mulungu apita aja ndi president tachikena ndiye munthu osapanga appreciate zimene zozo ngumanyozabe guys tizolere ndiye tisalolere kuti muzingoona zinthu kuti president akupangidwa ataki pachifukwa chimene akupanga ataki icho chosamveka because you cannot call Professor Arthur Mutharika kuti is a magogo. He's an old person, he can't lead us. Where were you when Professor Arthur Mutharika decided to compete with the youth? Because he was not alone there. Akabambe ndi Nyamata, atupere ndi Nyamata, achakwera amuso amazina kuti ndi Nyamata. Kunali Nyamata mbiri anwana pangana compete. Why they did not win? Why? You have to ask yourself. Ndezi zinthu zina zitikamaziitengera zachi bwana titenga nazo matemberero. The Bible says respect elderly people for you to live long on earth. Matsoka ena timachita kuwagodola. Let me state this. Minyama ina imene timakumana nawo kuntundu kwathu imakhala yoti nakuti tinatukana anthu olakwika, tinanyozaso anthu olakwika. Anthu amene anasankhidwa ndi Mulungu. It may not be you who's going to be affected. Komano generation yako iweyo imene ukuyipanga. Kwanu kuchibale kwanuko anthu ena akaza kumana ndi masoka kwambiri. Chifukwa cha unanyoza pa anthu ena ake amene anali osankhidwa ake a Mulungu. Usogoleri wa paziko lapasi kuti umangochitika. Anything that we are seeing today is just a drop that God gave us. It's a drop. Judgment, the leadership, kachani, the wealth. It's just a drop. China chili chose chili kumwamba. Zimene zimachitika pano is just image ya zinthu zina zake zimene kwina kwake ziliko kwa Mulungu anango tipasa zochepa. So zimene zikuchitika pasi kuti zikungochitika mwangozi. It's God himself. Amene apanga zimene. Ndiye mayankhulidwewa. Chifukwa Mulungu akakwiya nazo. Amazichosa. Stephen Amaluo anayimba nyimbo. Tisadane chifukwa cha chakudya. Tikondane ngati Amosi. Mulungu amapasa kuzera kwa munthu mmodzi. Komanso the same God amalanda ngati munthu amene ampasayo
sakukwaniritsa zofuna zake za Mulungu. Stephen Amalu, search that song. Listen. Kuti amati chani mu nyimbo imene chako. So kuti Mulungu amapereka ndaliso kwa munthu ena wake. Kundalisa njira udaliso chisula amangopereka amafuna kuone kuti ndaliso wako usefukire kwa anthu ena. Udalisaso anthu ena. Unapasidwa ntchito. Are you going to fight for others also kuti apeze ntchito ngati mene wapezera iweyo? Ndi mmene Mulungu amapangira zinthu. Anthu ena akamaoneka kuti iya amwe tilembe ntchito amwene kupempha usiku ndi usana kuimba mafoni amwene DSS amwene timenye nkhondo amwene kuti tifuna ntchito. Wapezera ntchito amakanika kuti apezera anzawo ntchito. We have those people bazikula pasi panopa. Ndeni ngati gulu lake limene lili. Waya chakwera lija. Ambuye tipase ndrama amwene mukapeza ntchito amwene mwakuti mwakuti. Kuyandikana ndi mabwana. Ndrama ze kumafika bwana afuna mthandize munthu yeye kukhiya iye amene musapasi. Anthu amene kwakhiya bwana sande ndrama ndi anthu amene so anathandiza kuti akhala pamene paja. Mulungu amalanda ngati sukukwanirisa zofuna zake za Mulungu. Now, back to leadership ya Dr. Lazarus Makathi Chakwera. He lost his position because he was greedy. Sana lemekeze malamulo a Mulungu. Dr. Lazarus Makathi Chakwera anali ndi mwayi ndindaliso tumerochi kukhala mtsogoleri wa dziko. Akana kugwirisa DPPC kana bwera somboma. Koma naona kuti he was treating people like a shit. Excuse my language. Today is a former president. He's just useless. No bodyguards. Demene makhalira dziko lapansi. Anachosa ulamuliro. Chifa ulamuliro uja anapereka ni Mulungu mwanga uja nako chosaso. Simozi moyo. Moyo usi watu ya. Moyo wana alibasa ni Mulungu. Mulungu yemweyo ali ni mphamvu yochosaso moyo. So the Friday auza akamangira kunena kuti the leadership imene akuiona ifa ya amadini wa Catholic akuti amapembeza. Sinza kuti ndizi mena amapanga parallel. Kuti munthu yule amapembeza. Munimvesesa. Leadership imene yeye akuona ili pa Professor Adam Mutharika. Ndi leadership yoti inachita kuperekedwa kwa Mulungu. Mulungu yemwe ndiye amene azachosa leadership. Moyo wa Professor Adam Mutharika anapanga sachi na kamangira kapena MCP. Ayi. Kapena those who are planning to kill Professor Adam Mutharika. Moyo wa Professor Adam Mutharika anapereka nali Mulungu. Mulungu yemweyo munthawi yake yoyenerera asana kuti ayi takukondani bwerani kono. Don't wish Professor Adam Mutharika dead. Because my comment amene ma post amene mo comment aja is like you are wishing him dead. This is not going to happen. You are not God. In Jesus' name we say no to that. Munivesesa. Mwana umene mukupangawo, this thing will come back to you. Ni matemberero. Pena bango maona ngati kuti chifanye kuti uli ndi vibe anthu amakusata, ukusenga ndi kuti wanzeru yanjani amati the beginning of wisdom is to fear God. Munivesesa. Ngati siwo pa Mulungu ndio munthu opanda nzeru. Munivesesa iti. Ndiye tifuna apapa tipangikirie sitizalolera anything that concerning Professor Adam Mutharika. If it's our business, we will cover that story because she's owner. Yeah. Mutharika sana chile pomvotera mene mchisiro anachita kulanda boma. Ali sana imira. Ndiye msamaha nkule ngati kuti anachita kuzika kamiza kukhala pamene pajapo. Anthu anamuvotera. That thing you have to respect. Malawi has voted for him. So kaizima kunyasani, kaizima kutani, kazikubwani, kayakudwala, kayachani. If we don't even care, we need him to lead us. Yeah. Because you cannot force what Nyamata. What Nyamata inatema kala ndiko nenda panapa. You know the problem with the Nyamata. Tika kala pa mpando. Tika basira mpando. Tima iwala zoti kunja kukulia anthu afuna chithandizo. What we do? Tima onesa kuti tipange sort ma problems athu. Ndifanya kumuza ona anthu amakia. Ndirama khapa zoti unthandiza munthu ja kumakia. Ndifanya iye afuna apange sort ma problems ake. Sakuona mavuto anzako ja. Akuona mavuto iye. Nyamata jatira asanka apanga chani. Chimwendo pano pa billionaire namanga lodge namanga machani anamanga ma filling station chimwendo pa ndima farm achina cholaja sikunene munthu wansanje koma ngani ndione kuti have you seen what they have done since muna past 5 years? Have you seen? They were fighting for themselves. Tafusani gift Trumpes Timothy Ntambo. They are rich people. Tikamawa nyonza pano tikamawa tengesa anthu amene ajasisanzi athu ni mabwana. We can even ask them for money kuti tithandizeni. Tikoza kupita. Ife kuti tipite pa nyumba pa china Richard Chimwendo. Ndikwenda kuti ndichire kubuka kuti kumandi Richard Chimwendo. Richard Chimwendo jani mango timango mutengeza kumutu kwa na Richard Chimwendo ndi bwana. Analemera within these 5 years. Komano drama zake zokuba. You know what? They were fighting for themselves. They were not fighting for you.
Nawo ndima kupasa izizi ndi magamba mobwereza kuti musamatenge matemberero pa zinthu zopusa. Mutharika ndi olemera kuchoka kale kale. Munimvesesa? Ena fefe ku blanda kwa Mutharika jani aneba athu. Timaona mina mamangira nyumba yawo. Asa nditu president. Muntu kumanga double story koma asali president. Nyumba yo Mutharika. Nyumba ya Mutharika hii. Munimvesesa? Anthu amene amamutengesa professor ata Mutharika ajawo. Ena maloya ena anatisiya. Akuziwa amamanga iwo wali maloya akugwira sonchilo mboma. Mutharika ujo kumamanga Fred yake Mutharika asali mboma. Mutharika wapanga zinthu zazikulu kwambiri. Pamene ali Mutharika mujapo akugwira ntchito kwa nthawi yayitali. Mutharika azaja ndalama for the rest of his life. Ana ake onse ndochita bwino. Kodi iye uja Mutharika uja adibera chani pamene ali pacha. Mina ngulira Mutharika ati abera abachani munthu oti ani ndalama ngati. So nthawi nake maona ngati kuti mukumpangira sanje munthu ena kumasuku kumpangira sanje adaja afuna apange fix dziko. Zibwana zimene tikupanga izizi eti tizakhasu tukulira. Ndakuza kuti palibe bwa Nyamata pano pati kumalawi tinganene kuti uyu akonza dziko. Munthu amene mukummenyera nkhondoyo eti kuti mwayika kabambe pamene pacha palibe chanzere chimene ngapangeso. You are fighting for him. Kuti yale mere. Sura banga chifa kuti ndi adakalaji Nyamata eti ndi amaonesa kuti apange sukulu nawo. Chifa Nyamata chakuti maonesa anawo ali ku primary ena ali ku secondary ena ali ku university. Ndi akwaonesa kuti ana amene aja apite ku sukulu bwino sukulu zakunja apange ndrama misonkho yanu ya Malawi. Ine mene ndile panopa mwana wanga chaka chino akwanisa zaka 7. Anali grade 6. Pano ali ku Malawi. Ndiye mwana wanga ambe kuchoka amalize aembe maiso 8. Akamba maiso apite ku primary. Ndiye ine ndina wa Nyamata ndikhale president. Mase ndionesesa kuti mwana wanga sukulu akaphunzira ku Oxford University yake. Nitumize sukulu zakunja akaphunzira menya apange study. Ine mene ndile panopa ndikukanika kuti nitumize mwana wanga ku private. Ndibe ndrama. Eti ndiye muone kuti azosho Malawi akutumiza mwana wao ku UK akapanga study kumeneko. Inu muziticha ngani ndiona kuti ine munganga ndi wa Nyamata ndimaonesa kuti ndipange izini mange nyumba ya bwino njanja Mutharika ajali ni nyumba kale. Munthu woti ali ndizochita kale olemera kale samakhala busy zopanga zoti ndipange izi. Wanimvesesa? Ndiye kunyoza kumene tikunyoza professor ati pa Mutharika. Tisamale special Malawi zimene nazo imezi ndikambirane wasiku lero ndi zimenezi. Koma mwina aliyense onyoza Mutharika I'm after him. We not even scared. Timanga za yeye. Guys, titeteze Mutharika. Let us defend Professor Arthur Mutharika. Anything about Professor Mutharika, it is our business.